Awe nos ta tin oportunidad di papia como un di stakeholders nan over di e vacation rental industry, cu ta un industria grandi cu ta creciendo den isla, cu ta dunando hopi empleo, treciendo hopi entrada pa isla. Y con nos ta wak pa den futuro, pa legislacion y pa con nos por yuda haci e industria y yuda gobierno di mihor manera. Tambe mira cu e gobierno nobo aki lo bin mas regulacion riba vacation rentals? Si, sigur cu lo bin mas regulacion, of por lo menos mas compliance, cu ta importante, pa nos mester pa tur hende cumpli cu e ley existente caba fiscal. Esey ta un di nos prioridad, pa cu tur hende ta cumpli cu e tourist tax, cu environmental tax, y asina tur hende competi riba mesun nivel. Ta con ta vislumbra e regulacion aki? Well, tin diferente manera. Nos a cierto pais tin registracion cu ta asina cu si bo no por registra, bo no por huur. Y asina tin un mihor control di ken tur ta huur y base ta asina ken ta cumpli cu e pago di impuesto y si bo no paga cu impuesto, bo no por sigui huur. Un regulacion di kisas impedi of haci mas dificil stranhero nan di afo bin cumpra vivienda nan actual y desaroya esaki den vacation rentals ta algo cu bo ta voorstander, bo ta sinti cu esey ta na su lugar? No, mi ta kere cu nos mester cuminsa na pa pone esey na cu cumpli y pa asina zorg pa tur hende ta pagando nan fair share, pa un level play field y cuminsa di ey y asina poco poco aki cu otro lo mester haci e. Tin un idea cuanto stranhero, kisas turista of americano nan ta huur nan cas pa man? Well, bou man nos no sa, nos a haci diferente estudio pa cuanto hende ta cumpliendo y cuanto no ta cumpliendo y tiki tiki nos ta cu departamento di impuesto ta haciendo un trabou fuerte pa purba aumenta e number di hende cu cumpliendo. Ya, nos ta boga pa tur hende cumpli, nos ta purbando siña diferente hende con pa cumpli cu esaki. Y nos ta cu e number ta creciendo di hende cu no ta cumpli y nos ta tambe cu tin hopi hende di afo cu ta bin y nan ta duna nan cas na un management company cu ta zorg pa asina cumpli y asina haci cos di manera mas corecto. Hopi biaha ta door di falta di educacion ta sucede cu hende no ta cumpli y nan ta unda importante pa tur hende cumpli y tur hende wordo educa con esey wordo haci corectamente pa asina Aruba haya beneficio nan adicional of tax benefits di industria aki. Ta premira, entre otro, tambe con ta bay atende e asunto aki cu e desaroyo di falta di vivienda pa local, pa vacation rentals ta asina dificil. No, well, e berdad ta cu worldwide nos ta tin un problema cu aumento di prijs di cas. Pero na Aruba tin hopi espacio ainda pa por crece, pero tambe mester tin facilidad di diferente departamento, manera DEP, cu por ta pa verkabel un tereno grandi ta hopi e prijs di construccion a aumenta drasticamente den ultimo aña, pero no necesariamente cas cu ta vacation rentals ta cas unda tin e falta of e necesidad pa cas pa local. Hopi biaha tin un middle class home cu no ta e tipico vacation rental. Mayoria di vacation rentals nan cu ta wordo gehuur pa turista nan ta cas di mas di 500 mil dollar y esey normalmente no tin mes un price range cu un persona local ta buscando pa cumpra pa biba of un prome cas, por ehempel.